Mi all mis Mai y flwyddyn nesaf fod yn drobwynt go iawn i Gymru. Ymhen blwyddyn mi fydd ganddoch chi ddewis 4 blynedd arall o lywodraeth Llafur yn gwarchod buddiannau Llafur, neu lywodraeth fydd yn gwbl benderfynol o warchod buddiannau Cymru a gwneud beth sy'n iawn i ni, llywodraeth wedi arwain gan Plaid Cymru. Ar ôl 6 blynedd ar 20 o brif weinidogion Llafur, mae rhestr aros y gwasanaeth iechyd wedi bod ar ei hycha. Mae gan Gymru y gyfradd gyflogaeth isa o unrhyw wlad yn y Deyrnas Unedig. Mae lefelau tlodi plant bron a bod y gwaetha ers 30 mlynedd, ac mae canlyniadau ysgolion yn plant wedi gostwng i'w lefel isa ers dechrau cofnodion. Mae Llafur wedi cefnu ar y cymunedau nath i rhoi nhw mewn grym. Maen nhw'n gwrthod sefyll i fyny a herio San Steffan na Cyestama. Ond mi allwch chi ddewis rhywbeth gwahanol, ac mae Plaid Cymru'n cynnig y Dechrau Newydd mae Cymru wir ei angen. Mi byddwn ni'n mynd i'r afel â phroblemau'r gwasanaeth iechyd fel nad ydych chi'n gorfod aros misoedd am driniaeth. Mi byddwn ni'n adeiladu economi decach sy'n cadw swyddi ag elw yng Nghymru a sicrhau bod gan bobl y sgiliau cywir a chyflogau da. Mi fyddwn ni'n buddsoddi yn ysgolion mwyn sicrhau bod gan bob plentyn y dechrau mewn ei heiddi mewn bywyd, ac mi fyddwn ni yn herio San Steffan pan fydd Cymru yn wynebu anghyfiawnder a fyddwn ni wastad yn ymladd dros degwch a pharch i'n cymunedau. Felly os ydych chi fel fi'n credu nad dyma'r gorau y gall pethau fod i Gymru ac bod chi'n barod am ddewis go iawn ar gyfer ein cenedl ni, yna pleidleisiwch dros Plaid Cymru. A helpwch ni dros y 12 mis nesaf hefyd. Ni ydy'r unig lywodraeth credadwy yn 2026 sy'n wir yn credu yn nyfodol Cymru. Felly gadwch i ni sicrhau bod y newid yma yn digwydd.